Oh, hello pare. Nya pinartim nga, happy birthday pare. Thank you pare, may ka na pare, kalding pare. Kaldeng. Oh, mayatan. Umay ka nga roda na pare, tatulungan na kami parte. Anak mo may pare, datarbaho. Agpakada kan anibus mong Amerikano pare, kalding atoy pare, kalding. Kasano ngayon nga niya tipakada ngay. Diskartimon atan pare, panunot ka timait nga ipambarmon. Diyak pa amot English pare, ka Amerikano i-bus ko pare amumutang. Kayam ata pare, naglaing ka ag English to pa'y namabartag ka pare. Sige rot pare ta siya bala, agpakadak pare, pakadak. Try ko pambar. Sige pare tag panunutak ti English nga isurat ko pare. Sige pare, tingyo pare. Tawag anak pare, mandama. Sige. Ay. Nata ti might ni pakada, makaramramanak ti kalding. Game si pulutan tan kalding. Dear boss. Nata ti might ni pakada. I am very sorry. I will not work today. Yeah. Balatan. Because I am suffering. Suffering. Tama nga ti grammar na. Suffering diarrhea. Spell na ti diarrhea nga gayam. Diarrhea. Spelling na ti diarrhea nga. Di patag spell diarrhea. Diarrhea. Tumatawag man ni pare. Oh, hello pare. Mangrugi kayon? Naluto amin na yun? Oh, data ni kwa? Data ni Jopay? Oh, nagpintas ba na? Nagsiksay? Oh, kinas na. Win pare, paumayon. Win pare. Nalpas ko na surat di kwan. Di pakadak kinibus kon. Sige pare. Wala. Sige pare. Diarrhea. Yes, feeling at diarrhea. Adula amin, basta agpakyak boss. Suyot pay, thank you. Nalpas.